Кичеегі олаңай ла кӱн, понедельник, Хакасия уғаа танығлығ пол парды. Турчадаң автомобильлер тарылған эшелон ӧнетін чаа операциязы парчатхан чирзер сығыбызар. Анда чааҷыларға УАЗиктер, Нивалар уғаа тың киректер. Хакасиядаң парчатхан автопоездке Тыва хозылды. Хонҷыхтар чир-суғҷыларына 40 автомобиль ысчалар. Сибирьдегі республикалар прай регионнардаң кӧп техника чыып алғаннар. Аны кичӧк апарыбызарға кирек полғаннар. Че тудығ пол парған. Ол син машинаны пір саңайға ызыбызарға оой ла нимес. Пістің чааҷылар сынап кӧп сахтапчалар, хаҷан ӧрінчелер, хаҷан ааллардаң, городтардаң пістің улуғ полызығ парча пос чирінең, хайдағ-да пічіктер, хайдағ-да чидіглер аннаңар, ізенчем, идӧк кӧңнілері и андағы чуртастары ниик арах парзын, чиңіс чапчаң арах читсін. Ӧнетін чаа операциязы парчатхан чирзер Ағбаннаң прай 66 машина ызылча. Хакас Республикадаң 26 автомобиль, пасхазы хонҷых Тыва Республикадаң.